Lamsogo, tini class o chwng tini swrwnglainai unit 1 ni Kokborok sanai dopharok Tripura hasteni borok borok tong, bo bo amchai tong, abono chwng tini swrwnglainai. Hwnkhe chwng tini o topic o hapna swkang chwng kisisa chwng oro nailainai Kokdek tamo tei Kokborok tei Kokborok sanai dopha kaibwswk tong, abono chwng saimanlainai. Puilano chwng Kokdek tamo abono chwng saimanlainai. Kokdek hwnkha khe norok oro naidi. Kokdek hwnkhe abono no bini definition chwng sana thangkha hwnkhe je kok kaisani no juda juda mang eba kisa kisa amchai rwgwi je phelaijak tongmani kokthairok, abono no Kokdek hwnwi sao. Khorango kisa phero, kisa misa pherwi thango amchai rwgwi. Haiphano a kokthaini kokmang hwnkhe same tongnai, mane meaning khe same no, haiphano amchai rwgwi yang south, north, abo haikhe west, amtwi haikhe je amchai rwgwi kokthai kisa pherwi thango. Khorang kisa phero, haiphano kokmang hwnkhe same tongo. Abo hai gwrwng, abo hai je bini je characteristic, abtwi je language ba kokno Kokdek hwno. Kokborok khe to abo chini mani kok je kaichuku dopha tongo Kokborok sanai. Oro norok naidi kaichuku, noita dopha tongo Kokborok kok sanai. Debbarma, Riyang, Jamatia, Nuatia, Murasing, Uchoi, Koloi, Rupini tei Tripura. O kaichuku dopha borokni mani kok wngkha Kokborok. Haiphano amchai rwgwi o kaichuku dopha je tongmani thai Tripura hasteni juda juda amchairogo tongma bagwi, yang south, yang north, yang west, amtwi khe Dholairok, amo hai khe amchai rwgwi nai kok simi kisa pherwi thango. Haiphano meaning rok khe same tongnai, kokmang same tongnai. Obono dialect ba, dialect no, English bai hwnkhe obono dialect hwno. Hwnkhe obono o dialect ni je gwrwng, characteristic obono no je amchai rwgwi pherwi nai thangma, pherwi nai kisa misa khorang bo pherwi thango. Haiphano kokmang khe same no tongnai, abono dialect ni gwrwng. Khe chwng oro nainai Kokborok kok sanai dopharok bo bo amchai tong, a thairok borok borok tong, abo chwng nainai. Haiphano ang oro joto thai to oro khurchai manglak. Puila o tongo Debbarma, obo sana thangkha khe yang West Tripura, West District area o kwbang kuk tongkugo. Tei abono karwi oro ang koyekta mung khurchajak, oro norok nukha na, Bisramganj tongo, Jirania. Abo hai koyekta amchaini mung simi oro rwkha. Hwnkhe norok details hwnkhe norok nuk tongmanai, norok website thangwi norok visit khlai di. Hwnkhe Simna, Bodhchandranagar, Khowai, abo hai khe oro tongo Teliamura, Kamalpur, Kailasahar, Sonamura, Kumarghat, tei oro Khumulwng, abo hai area amchai kotor abo hai khe Kokborok sanairok tongbaio. Aboni karwi teibo khurchajak mung tongo, abo ang oro aswk rwi manliya. Hwnkhe dui number o tongo Riyang, oro naidi norok, Santi Bazar, Anando Bazar, Birchandra Manu, nini Becharthal, Bogapha, Longtrai Valley tongo, Omorpur tongo, Dosta, Kanchanpur, abo hai khe o amchai rogo Riyang dophani bororok tongbaio. Hwnkhe tin number o tongo Jamatia. Borok bo haino borokni amchai rok bo kwbangma jaga no pirjak tongo. Haiphano ang oro joto mung to oro rwi manliya. Oro tongo Teliamura, Udaipur, nini Pitra, Joing, Silghati, Athro Block, Mohorbari, Ompi, Jampuijala, abo hai khe Birchandra Manu, Omorpur, o amchai rogo Jamatia dophani bororok o amchai rogo tongwi tongbaio. Tei Nuatia tongo, char number o Nuatia, abo khe Sabrum, nini Moinama, Soilenta, Satchang, erpore Dumasora tongo, erpore nini Gandasora, Samunu, o amchai rogo, o area rogo Nuatia bosongni bororok o amchai rogo tongo. Khe o borok jotono Kokborok sanai dophano hwnjago. Sudu amchai rwgwi borokni dialects simi kisa phero aswk se. Hwnkhe next tongo Murasing dophani borok, bo bo amchai tongo. Abo bo o jaga o norok nugwi mankha na je Udaipur, Mirzakami, ani Sonamura tongo, Twiwandal tongo, Santi Bazar, Birchandra Manu, obo hai amchai rogo o Murasing dophani borok tongo. Hinkhe aboni ulo tongo Koloi, borok bo haino amchai, kwbangma amchaino pirjak tongo. Hinkhe borok tongmani thairok hinkhe Telemura, Telemura tongo, Ompi, nini Twidu, Omorpur, pore nini Jampuijala, Ambasa, abo hai tei Boisumui, abo hai para ba elaka rogo, area rogo tongwi tongo. Tei next tongo Rupini, Rupini hinkhe Champaknagar, nini Bhrigu Das, Narayan Kami, nini Khamting, tei nini tongo Jampuijala, abo hai amchai rogo bo tongwi tongo Rupini bosongni borok rok. Tei aboni karwi tongo, next Uchoi tongo. Uchoi hinkhe yang tangnai Korbuk, Jotonbari, Borobari, Debachora, abo hai amchai rogo Uchoi bosongni borok rok tongo. Hinkhe next last hinkhe Tripura, Tripura bosongni borokni tongmani thairok khe Sabrum, Mono, nini Ambasa tongo, nini Gondasora, tarpor nini Korbuk, Dharmanagar, Belonia, abo hai amchai rogo tongwi tongo Tripura bosongni borok rok. Hinkhe total o kaichuku bosongni borok rok, borok wngkha Kokborok sanai dophani borok rok. Borok jotoni, o kaichuku dophani mani kok wngkha Kokborok. Hai phano amchai area rwgwi nai kok kisa phero aswk se, abono dialect hinwi hinjago, linguistic ni bhasha ba kok bai abono dialect hinwi hinjago. Hinkhe aboni bagwi o jaga o important khe dialect kaisa important tongo. Aboni bagwi important, o puila dialect no sikha hinkhe je o language, je kaichuku dophani kok bahai khe pher, borok pher, tamo bagwi pher, abono norok kaham khe buji manai. Tei kha khaio norok buji khna o tini topic, tei next class o norok bai haino hai kwtal topic tubui norok bai haino hai malai phinai. Tei tini class aswk no khlai sinai.